Welkom no daut evangelische Broot. Vondoag go wie wieda en daut Buak von Reema. Daut väaje Mol räd wie von dee, dee eenachtich met Jeduld un goodet Doonen sieekjen no de Harlichkjeit un Ea un Onstoaflichkjeit, daut dee daut eewje Läwen woaren han. Oba fa dee, waut striedarisch sent un de Woarheit onjehuarsom un jehorchen de Onjerajchtichkjeit, to dee Wut un Rach. Un dan sajcht hee: Triebsal un Angst opp jieda Menschenseel, dee doa Beeset deit, oba Harlichkjeit un Ea un Fräd to eenem jiedren, dee Goodet wirkjt. Daut es eene Radunk, waut sikj opp eenem siene Woakjen hoolen deit, waut doa niemols schaufen woat. Theoretisch es daut woa, un hee stalt dee theoretische Radunk ons väa, soo daut wie bie de Städ komen un daut wie daut aunerkjanen sellen, daut wie Sinda sent. Daut es toom Biespel, ekj haud eene Entzündung un ekj säd daut to dän Dokta un hee säd, wie motten die Entzündungsmedizin jäwen, oba ekj säd, ekj jleich nich Entzündungsmedizin auntonämen un ekj jleew, daut ekj waut kjrieen kaun, waut doa natural es. Un seenen, aus ekj daut doamet kaun, met waut doa natural es, wajchmoaken. Un hee säd, ekj sull daut dan proowen. Un soo fua ekj no Hus un neem daut aun, oba de Entzündung wort väl oaja, aulsoo fua ekj trigj nom Dokta un hold mie de Entzündungsmedizin. Un soo haud ekj mien Bastet jeprooft, bat ekj daut lieed, daut mie daut aun sien Bastet fälen deed. Un soo es daut met Gott. En de 11. Varsch sajcht hee: Wäajen doa es kjeen Aunseenen von de Persoonen bie Gott. Un hee woat daut wieda erkjläaren. Waut meent daut, daut doa kjeen aunjeseena Persoon es? Daut meent, wan du een Jud best, Gott deit die nich fa Heiden stalen. Ooda du een witta Persoon best, daut hee die nich fa de Schwoate stalt. Un wan du een Schwoata best, hee stalt die uk nich fa de Witte. Ooda wan du een Städscha best, uk nich fa de Rusche ooda een Arab. Gott kjikjt eenen jiedrem von äwa de gaunze Welt jlikj eenen to dän aundren aun. Doa es kjeen aunjeseena Persoon. Wiels soo väl, waut onen daut Jesaz jesindicht han, woaren uk onen Jesaz stoawen. Un aule, dee en daut Jesaz jesindicht han, woaren derch daut Jesaz jerecht woaren. En aundre Wieed, Gott deit ons nich doano rechten, en waut wie nich weeten, oba hee recht ons doano, no waut wie weeten, doonen un woo wie doamet jehaundelt han. Wie han aul ea doavon jerät en 1 Varsch 18. Un soo läs wie wieda. Wiels nich dee daut Jesaz hieren sent jerajcht ver Gott, oba dee daut Jesaz doonen woaren jerajchtfoadicht woaren. Weetst noch, soo aus hee en daut ieeschte Kapitel daut erkjläaren deed, daut de Menschen daut Jesaz von Gott en äa Hoat jeschräwen han derch de Natua. En aundre Wieed, Menschen, waut doa noch niemols de Bibel jehaut han, dee seenen Gott en äare Mumkjes, en äa niejebuarnet Baby, derch de Kreatua, un de Himmels erkjläaren de Harlichkjeit von Gott. De Menschen seenen Gott un dee kjanen am, un dee weeten waut von am. Un dee feelen ne Veauntwuatlichkjeit, om am to ieren un am huachschatzen, om am notofoljen un am unjadon to sennen. Un soo sent de Relijionen jebuaren, en jieda Jesellschoft un Kultua, un de Relijionen sent doa om de Aunbädunk un eenem siene Jehuarsaumkjeit un de Aunerkjanunk von Gott entorechten. Un en aul de Relijionen es de Aunerkjanunk von Sind. Un en de Relijionen es 95% von dee, waut sikj toopstemmen doonen derch ut de gaunze Welt, un doonen waut daut fa ne Relijoon es, un mäajlich es daut 99%, waut sikj toopstemmen doonen en waut Sind es. Doa es ne Aunerkjanunk, soogoa de ooltmoodsche Jrieechen, waut nich relijeesisch wieren, hauden een Senn von waut doa rajcht un onrajcht wia, wesse von dee, waut doa schriewen deeden, hauden een Senn von waut doa rajcht un onrajcht wia, un daut wie ne Veauntwuatlichkjeit han ver onsen Schepfa, om daut Rajchte to doonen, un hee sajcht: Wiels nich dee daut Jesaz hieren sent jerajcht ver Gott, oba dee daut Jesaz doonen woaren jerajchtfoadicht woaren. Doa es et, wiels wan de Heiden, nich de Juden, wan daut Jesaz nich han, de ooltestamentsche Heiden hauden nich daut Jesaz, oba de Juden hauden, wan dee doonen ut de Natua de Dinja, waut en daut Jesaz es, dise, dee daut Jesaz nich han, sent een Jesaz to sikj selfst. En aundre Wieed, een Mensch, dee derch sien Vestentnis, de enjebuarne Erkjantnis, derch dän Heiljen Jeist, waut doa jlikj to am nodren deit, een Heid, dee noch niemols met Christentum bekaunt es worden, wan hee ut de Natua, ut siene enjebuarne natieeliche Drief, wan hee de Dinja deit, waut en daut Jesaz es, en aundre Wieed, hee weet, daut hee nich Ehe bräakjen saul, nich een aundren siene Mumkje nämen, hee weet daut. De kjliene Gruppen von 200 indianische Persoonen, dee weeten daut, daut et ne Sind es, de Ehe to bräakjen, daut et ne Sind es, om von de Sienje to stälen. Hee deit ut de Natua de Dinja, waut en daut Jesaz es. Hee sajcht doawäajen, daut Jesaz es en sien Hoat jeschräwen. Hee selfst haft daut Jesaz enjerecht en sien ieejnet Jewessen, un hee es veauntwuatlich to daut Jesaz, waut doa en siene ieejne Seel jeschräwen es. Daut es met siene ieejne Bliesteft jeschräwen, ut siene ieejne Entdakjungen un ut daut hee ennalich kjikjen deit, von buten kjikjen deit. Un soo, kjeen Mensch kaun sajen, daut see nich weeten, ooda daut see kjeene Jedeelt hauden. Wiels de Bibel sajcht, daut Jesus Christus es daut woarhauftje Licht, dee jieda Mensch em Licht stalt, waut en de Welt kjemt. Daut es onen Väarajcht, wiels nich dee daut Jesaz hieren, sent jerajcht ver Gott, oba dee daut Jesaz doonen, woaren jerajchtfoadicht woaren. Un wada, hee jeit wieda en dise Konzept von de theoretische Radunk, wan du daut Jesaz hoolen woascht. Dit schrift hee to de Juden, dee daut Jesaz hilden un dochten, daut see jerat wieren, un to de Heiden, waut nich daut Jesaz hilden. Hee sajcht, daut es endoont, du best kjeen aunjeseena Mensch bie Gott, auf du daut Jesaz hast ooda nich. Junt woat äwareen jerecht woaren doano, no daut Jesaz, no waut en dien Hoat es. Wiels von de Heiden, woone daut Jesaz nich han, doonen ut de Natua de Dinja, waut en daut Jesaz es, dise, dee daut Jesaz nich han, sent een Jesaz to sikj selfst. Dise wiesen de Woakj von daut Jesaz jeschräwen en äa Hoat. Doa es et. Dee wiesen de Woakj von daut Jesaz jeschräwen en äa Hoat. See han de Schreft doavon noch niemols jeseenen. Äare Jewessen jäwen uk Zeichnis. De Jewessen es nuscht mea aus daut, daut Vestaunt sikj selfst rechten deit. De Jewessen es, waut wie brucken, waut doa aufspält, soo aus wie ennalich ons to seenen kjrieen, soo aus to woo wie doonen. Daut es onsen moralischen Spieejel, wua wie nenkjikjen doonen. Äare Jewessen jäwen uk Zeichnis to de Woarheit, waut doa es, en de selwje Tiet en äare Jedanken sikj aunkloagen ooda eenaunda veteidjen. En aundre Wieed, doa es dis Prozess, waut doa en jieda Mensch aunjeit, wua en onse selfstsechre Jewessen, doo wie aunkloagen ooda wie doonen aundre veteidjen, no äare Woakjen no. Daut es onse moralische Jerecht, waut doa aunjeit, daut es natieelich en een jieda Mensch, daut es en ons enjebuaren. Ekj kaun nich halpen, wan doa een Maun jrod eenen aundren Maun siene Mumkje jenomen haft, daut ekj sajen wudd, daut es oajch un die fält to vekloppen. Krakjt soo, wan ekj een dolla Maun wudd seenen, waut doa romjinkj un deed siene Kjinja vekjielen, ekj wudd sajen, die fält faust to binjen un to vekjielen. Daut es miene moralische Rechtunk, waut doa aunjeit. Menschen äwa de gaunze Welt han daut. Un daut es opp de Grunt, opp waut Gott mie rechten woat. Ekj doo de Autoritäet enrechten, opp waut Gott mie jerechtlich rechten woat. Dise wiesen daut Woakj von daut Jesaz jeschräwen en äa Hoat, äare Jewessen jäwen uk Zeichnis, en de selwje Tiet en äare Jedanken sikj aunkloagen ooda eenaunda veteidjen. En dän Dach, wan Gott de Jeheemnissen von Menschen rechten woat derch Jesus Christus no mien Evangelium no. Hee sajcht, en dän Dach, waut Gott de Jeheemnissen rechten woat, hee woat nich doano kjikjen, auf du een Jud ooda een Heid wieescht. Hee woat nich doano kjikjen, woo väl du wist, oba hee woat doano kjikjen, no woo du jedonen hast met daut, waut du weeten deetst. Daut es jenuach, om de Vedaumnis opp jieda Seel to brinjen, waut en dise Welt jebuaren es. Wiels aus hee ons daut sajcht, een jiedra eena von ons haft jesindicht un komen kort. Eenje korta aus de aundre, oba wie komen aula kort, om no de Harlichkjeit to rieekjen un de Jehuarsaumkjeit, waut Gott velangen deit, doawäajen fält ons daut aula aun een Rada. Oba hia es de theoretische Form von Radunk. West du daut utfinjen? Proow daut. Entscheid die, daut du von hia wieda bloos een gooda Mensch woascht sennen, to aule Tiet, to een jiedren du trafen deist. Wiels de rikja Maun, waut doa no Jesus kjeem, hee wull daut eewje Läwen, un Jesus säd to am, daut hee aules vekjeepen sull, un hee jinkj von am met ne Kjemmanis. Jesus wist, waut en sien Hoat wia, waut hee leewd, un de Maun wia nich wellens, dän Pries to tolen fa daut eewje Läwen. Wia daut ne woarhauftje Aunjebott? Jo, daut wia ne woarhauftje Aunjebott, oba Jesus wist, daut de Maun daut nich doonen wudd. Hee wist, daut de Maun daut nich en sien Hoat haud, daut to doonen. Daut sien Hoat selfstsichtich wia, un soo dit Läwen erwänt, wäa wie werkjlich sent, un met de Tiet kjemt daut ver dän Dach. Relijees sennen ooda nich, woat kjeen Unjascheet moaken. De Froag es, sent diene Sinden väa betolt worden derch de Vesöhnunk von Jesus Christus? Miene sent. Un ekj sie opp dän Wajch nom Himmel, opp de Grunt, waut Jesus fa mie jedonen haft, nich waut ekj jedonen hab. Un daut es daut evangelische Broot fa vondoag.